Það er hjálparsveit skáta í Garðabæ kominn til að gera með ykkur 31. daginn. Grjóthallið. Nú að hálftíma bútkapæku, þá erum við að gera þetta. Boris, þetta sögulegt myndband. Hann farinn úr ofan strákurinn. Ekki nema 2 mínus 2 úti, þannig að það fínt. Og það verður slow motion kannski í myndbandinu. Og hér sjáum við hann. Ok, 81.